اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Bapak Ibu sekalian, pertama, sampaikangngi makkeda iyana kesempatan yarega wettu iyana khususkan Puang Allah Ta'ala sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji waktu yang utama. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, nabage-bage memetto wettunna. Jadi, engka waktu istimewa ri lalenna sitaungnge. Engka to waktu istimewa dalam setiap bulan. Engka to waktu istimewa dalam 24 jam. Dalam satu pekan, lalenna tassiminggue, engka to waktu istimewa. Kadangkala tassiddie tau narekko nabahassi tau panritata mantara waktu yang istimewa itu, biasa nanggai makkeda selain dari itu maja. Iyanatu nengka makkeda engka wettu makanja, makkedani engka wettu maja, sitongenna de namaja. Semua waktu itu baik, tapi engka wettu diistimewakan oleh Allah. Nah, iya. Padamu itu ayat-ayatna Koranna Puang Allah Ta'ala, semua ayat itu baik, sininna ayatna Korangnge makanja maneng, tapi engka ayat nakhususkan Puang Allah Ta'ala istimewa, seperti ayat kursi. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum. Jadi itu ayat-ayat istimewa isenna. Tapi aja takkeda nasaba engka ayat laikhususkan, iyaro sesae maja, tidak. Cuma engkami naistimewaka Puang Allah Ta'ala. Itu tadi berkaitan sibawa ayat-ayat okki lalenna Korangnge. Berkaitan surah, engka surah okki lalenna Korangnge, surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas itu sisemmi ibaca itu sepertiga Al-Quran nilainna. Iyanatu nakkeda tau panritae, patemmakengngi Korang alemu sebelum matinroko. Ko meloko ijami salama. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta baca Qul Huwallahu akkatellu sebelum kita tidur. Jadi itu istimewa, surah-surah yang istimewa. Surah Al-Kautsar, Inna a'tainakal kautsar. Itu juga surah istimewa. Surah Yasin. Makanya Nabitta, surah Yasin itu adalah qulubul Quran, jantunna Korang. Jadi engka maneng tu. Jadi Suratul Baqarah itu juga istimewa. Surah Al-Fatihah juga istimewa. Jadi engka keistimewaan khusus. Ini berkaitan sibawa ayat-ayat di dalam Al-Quran. Tapi berkaitan dengan penentuan waktu atau hari. Iya. Jadi engka tu mabbicara esso, engka to mabbicara uleng, engka to mabbicara hanya keadaan atau waktu. Iya ko lalenna sitaungnge kan ada bulan Ramadan. Sebenarnya awalnya empat bulan haram. Kemudian nanti ada Ramadan yang secara khusus. Engka to tu matu 10 malam dibicarakan oleh Al-Quran. Wal fajr, walayalin ashr. Jadi ada 10 malam itu, 10 hari tertentu. Menurut tau panritata patafsere'e, 10 hari pertama bulan Zulhijjah, 10 hari pertama bulan Muharram, dan 10 terakhir bulan Ramadan. Karena di situ ada Lailatul Qadar, di situ ada hari Arafah, dan juga di situ ada hari Asyura. Jadi makanya itu juga Allah khususkan itu. Nah, kemudian dalam satu bulan engka mato, engka yaseng saum min ayyamil bidi, puasa pada puasa putih istilahnya, makkedami di puasa mutih. Itu 13, 14, 15 ompona ulengnge. Iya ko mappuasaki pada 1, 9 sampai 10, kita puasa sunnah, itu pahalanya pahala puasa sunnah. Tapi iya ko tappuasangngi okko 13, 14, 15 ompona ulengnge, makkedai Nabitta itu 3 hari. Makkedai Nabitta, padai narekko mappuasako siuleng bujuru. Padahal itu cuma 3 hari. Jadi itu sudah hari istimewa itu. Itu bulan Hijriah, bukan Miladiah. Makanya disebut dengan puasa putih. Kemudian kita tarik lebih sedikit. Dalam satu minggu, satu pekan, ada hari Jumat yang istimewa. Disebut dengan Sayyidul Ayyam, pangulunna sininna essoe. Kemudian ditarik lagi dalam 24 jam. Ini keistimewaan. Walaupun nanti ada berbagai pembagian. Makkeda lalenna sitaungnge engka enneng esso, ada enam malam, bukan siang, engka enneng wenni nabukkai Puang Allah Ta'ala pintunna langina. Sehingga siapapun yang berdoa pada malam itu, maka doanya pasti tembus sampai ke aras. Jadi, enneng wenni lalenna sitaungnge. Yang pertama malam 1 Rajab. Tengngerangi ero. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Ini malam hari Arafah. Kemudian malam 10 Zulhijjah, ini malam hari raya Idul Adha. Kemudian malam 1 Syawal, ini malam hari raya Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, itu enam. Jadi, iya ko engka tau millau doang okko ennengnge wennie, maka paddoangenna itu tembus ke aras. Karena Allah membuka pintu langit satu malam penuh. Iyatu ampai sitongenna ko wenni allepperengngi, kita dianjurkan berdoa. Sampai-sampai menurut alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura, beliau adalah salah satu waliullah yang sangat masyhur di Kalimantan. Itu gurutta menyampaikan begini, siapa yang tidak tidur, nanigi-nigi tau de natinro okko ennengnge wennie, mappammulai mangaribi de namatinro lettu subuh, hanya beribadah, mangaji, massikkiri, atau tafakkur, atau dia sholat sunat, selama enam malam ini, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam hari Arafah, itu yang malam 9, 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal, malam hari raya Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, nanigi-nigi tau de natinrongeng iyaro wennie, makkasiwiammi matteru untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka iyatu tauwe ko matei, tedde wujuna ko kiburu'e. Dijemput langsung jasadnya itu. Itu pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan itu terbukti ada beberapa ulama yang memang jasadnya hilang. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Itu langsung diambil jasadnya di lahat. Makanya ini malam istimewa. Narekko nulle te maddojangngi ero untuk beribadah. Iya ko de tullei, cukup semampunya. Pallawangenna mangaribi isya imanfaatkan pada malam itu sampai kita siaga ettana tulle beribadah. Iya ko cakkarudduni, atinroni. Yang penting kita sengaja begadang hanya untuk memuliakan malam ini. Jadi itu penting. Kemudian kita tarik lagi. Dalam 24 jam, engka siwettu nabage Puang Allah Ta'ala. Makanya kita sering mengistilahkan ada zikir pagi dan petang. Iya ko makkedai pagi berarti mulai dari selesai sholat subuh sampai habis waktu duha. Iya ko petang, sesudah asar sampai sebelum masuk waktu isya. Makkedami tu idi areweng. Ele sibawa areweng. Iya ko bahasa Indonesianya pagi dan petang. Jaji ko makkedaki ele, berarti napura massempajang subuh te lettu selesai waktu duha. Pajani ele iya tu. Iya ko areweng, iya napura assara tu arewenni. Lettu sebelum tama issae. Iyanaro yonroi massikkiri, iyatu ampai malampe sikir pagi dan petang itu. Kalau kita biasa buka di Al-Azkar Imam Nawawi, Ad-Dimashqi, di situ banyak petunjuknya. Silabus sikir. Kemudian, ini pagi dan petang. Magina istimewa, termasuk di waktu subuh. Kenapa Allah bersumpah di waktu subuh? Karena memang subuh itu sebenarnya malaikat ketemu. Jadi, iyatu malaika e penjaga malam, kan leangngi tu malaika jaga ko wenniwi, leangngi ko essoi. Jadi, padami tu petugasna Pertamina, iyatu petugasna Pertamina, leangngi tu jaga ko essoi, leangngi jaga ko wenni. Tapi engka nengka wettu iyatu pajagana Pertamina nasiruntu, iya ko ele'i. Pasti ketemu petugas siang dengan petugas malam. Apa depa narewe pajaga wennie, engka di pajaga essoe. Amakiro. Ketemulah di waktu pagi. Malaikat pun juga demikian. Iyaro malaika e jagae ko wenniwi engka mopi. Tapi malaikat yang akan jaga di siang hari itu sudah turun, sehingga ketemu di waktu subuh. Makanya sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Makitu maksudna. Degaga sempajang tu, Pak Bu, de nasaksikan malaikat, degaga. Makkeda kamaki berarti sempajang subuh mi nasaksikan malaikat, de. Namo sempajang loro nasaksikan to malaikat, sempajang assara, sempajang mangaribi, sholat tahajud disaksikan malaikat, semua sholat sunat itu disaksikan malaikat. Tapi magi na sempajang subuh le khususkan karena ketemunya dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang siruntuk, sehingga dikatakan disaksikan oleh malaikat. Dua kelompok, dena dua malaikat, dua kelompok. Siaga eganna malaikat jaga ko lino, seko tu yang menyaksikan tau massempajang subuh. Iyatu ampai salah satu tanda orang yang beriman, narekko nulle pasilennerengngi sempajang subuh ko masigi mabbere jama. Iyanatu nakkeda gurutta Profesor Doktor Hamka, iya ko melo ko sappa selleng, sappai narekko malleppai tauwe. Ko selleng musappa, loko ko malleppai. Tapi iya ko tau mateppa musappa, iya ko massempajang subuh tauwe. Nah, itu. Jadi itu. Iya, jadi itu gurutta Profesor Doktor Hamka. Jadi, kada iya ko meko sappa tau mateppe, loko masigi ko massempajang subuh. Engka ko tu. Tapi iya ko selleng, iya ko malleppai tauwe. Makanya tu ko malleppai te de nale masigi, bekka. Pak selleng memang toko tu. Iya. Namo de na puasa engka to malleppe. Kemudian, engka wettu khusus. Ini, sepertiga malam. Biasa idi yonroi massempajang tahajud. Sepertiga malam itu sekitar jam 2 malam atau sekitar jam 1 lewat sampai jam setengah 4. Atau lettu tette 4. Kalau sekarang sampai jam 4. Imonrinna iyaro engka siwettu ciddi. Sepertiga malam itu sebenarnya tempat sholat tahajud. Tapi imonrinna iyaro engka wettu cedde, 10 mi menne. Makkedai okko lalenna Korangnge, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Cedde mi wettu ye, 10 mi menne. Menurut penjelasan atau panrita maksimal 15 menit. Iya tona tu nangka yaseng makan sahur. Do. Makkedaki di makan sahur, ko to manre subuh to. Sitongenna tania manre subuh, apa depa na subuh. Makanya makkedaki makan sahur. Iya ko taterjemahkangi makan sahur dengan makan manre subuh, sitongenna keliru. Pa ko makkedaki manre subuh berarti subuh ni. Na depa na subuh iyaro ko makkedai sahara. Wa bil azhari hum yastaghfirun. Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyaro wettunna iya ko ramalangi di waktu imsak. Iyana imsak na tauwe, itu sudah masuk sahara. Iyanatu onrong makanja ladde yonroi istighfar. Makanja ladde yonroi toba. Magai? Nasaba Puang Allah Ta'ala nemmillauwi. Tanniana idi mappangolo, alena nappodangngi makkeda, "He, atakku, laoko mai, istighfarko, illau tobako lokko ria ri lalenna iya wettuewe." Naiya ko Puang Allah Ta'ala millauwi, pasti natarima. Iya ko idi mimmusulkangngi, belum tentu. Nah, ikega wettu iyaro, 10 menne melona tama subuh. Iya wettue maderri ladde yonroi matinro. Iya ko tau pura massempajang tahajud, matinro ko tu istirahat biasanya. Istirahat cinampa. Padahal okkoni wettue makanja ladde. Aga makanja ibaca? Istighfar. Astaghfirullahal azim. Iya ko meki malampe-lampe, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Iya ko meloki makanja ladde, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Iyanaro riaseng sayyidul istighfar. Iya ko iyaro tabaca namo cicemmi ko kuiro wettuero, di waktu malam, natakko mateki iyatu wennie, ijamingi ise suruga. Itu jaminan. Inilah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Kata Rasulullah, degaga paddoangeng paterri ibellisi, nassabari matanna boro. Bengkak matanya menangis gara-gara doa sayyidul istighfar. Nasaba najamingi Puang Allah Ta'ala, iya ko nabacamui umma'mu Muhammad, cicak ko wenniwi, namate iyatu wennie, ujamingi tamai suruga. Iya ko essoi nabaca, namate iyatu essoe, ujamingi tama suruga. Nakenroki melo mate ko de nokkoro. Iya ko de nato wenni to mate, esso. Dega onroi, onroi mate leanna. Makanya idi tongeng mani ko de talolongengngi. Maka hafal itu, sayyidul istighfar. De to namalampe, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Apalani? Hah? Iya, hafal, alhamdulillah. Makanya ko meki masija ada di Google itu. Alaki HP, kemudian tasuro anakta buka di Google, cukup diketik Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya. Kecuali degaga kotana HP ta, sabaraki. Iya. Itu. Jadi itu penting. Tapala iyaro. Ini doa Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar. Jadi penting, sebenarnya itu doa pendek tapi ada jaminan. Pajjara tu paddoangeng, Pak Bu, istilahnya memang langsung dijamin. Ada beberapa memang itu di dalam agama yang istilahnya pokok. Dena marejjingi jama, tapi ganjaran pahalanya besar. Termasuk sebenarnya sholat sunat, ada sholat sunat yang memang ganjaran pahalanya itu besar. Termasuk pallawangenna mangaribi issae, iya ko de to gaga tajama, rewaki lao bolata, de to ga aktivitas, lebih baik monroki masigi e, ko puraki massempajang mangaribi, kemudian sholat sunat enam rakaat. Dua rakaat satu salam. Asenna sempajang sunna awwabin. Itu appalanna pada narekko to massempajang sunna 12 taung ettana. Satu kali mengerjakan. Jadi sisemmi tajama sempajang sunna awwabin e, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Kemudian diampuni dosa selama 50 tahun lamanya. Di itu. Jadi pangupuna sembarang. Tapi waktu sholat sunnah awwabin itu ada dua. Nomoro siddi pallawangenna mangaribie sibawa issae, yang kedua cappa'na sempajang sunna duhae. Sekitar jam-jam sebelum jam 11 lah. Kita kerjakan enam rakaat di akhir duha. Itu juga awwabin. Jadi memang dalam hadis itu ada dua. Jadi idi mani kega tadapi, ya ko de tadapi pallawangenna mangaribi issae, kita ambil akhir duha. Sekitar jam-jam, hampir jam 11. Kalau sekarang duhur masuk lewat jam 12, berarti sekitar jam 10 lewat lah. Pokoknya cappa'na duha e. Karena duha itu sebenarnya sampai 10.30. Ada bahkan ulama mengatakan sampai jam 11. Wettunna duha e, batas akhir. Apa iya ko jujuni matanna esso itu, de'na nawedding to massempajang. Sebab engka memang to lima wettu na napemmaliangi Nabitta jama sempajang. Imonrinna subue, ri wettu mubba'na matanna essoe gangka menre'na sireppa, pas juju matanna essoe, imonrinna assara'e, ri wettu macella'na mata essoe gangka lebu sisenna. Itu lima waktu kita tidak boleh sholat. Kemudian, ini tentang sholat. Jadi, makanya upasengi kita, kega meni melo tala. Iyako magalaki massempajang sunna, sempajang sunna e tapatuju. Iyako passidekka, okkoniro na ko subui, siba ko jumai. Jaji engka dua onrong massidekka tu makanja ladde. Yang pertama adalah subuh. Mega tu tau biasa, Pak, Bu, makkeda, iya massidekka muka tapi cicemi wabbereng. Satu kali satu bulan. Biasana bere langsung 300 sebbu. Satu kali satu bulan. Engka to tau subuh-subuh 2000. Iyana lo si massempajang subuh, naliseri sicelengengngi 2000. Makkeda, mana yang utama, Pak Ustaz? Kega makanja? 300 sebbu nacicami siuleng atau 2000 setiap subuh? Kalau saya, lebih mulia, lebih bagus, lebih utama narekko 2000 setiap subuh daripada 300 sebbu cicami siuleng. Makkeda mega iyaro 300 sebbu nero 2000 e. Kako 2000 na 30 berarti enneng mi pulona to? Iya, 60.000. Padahal ini 300 sebbu to. Kalau kita hitung pahala memang banyak. Mega 300 sebbu. Tapi kalau kita hitung keuntungan, rogiki. Magai? Iyatu malaika'e makhluk yang terhormat. Iyami nillau doangengngi ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doangengngi. Jaji, iyako cicami tabbere siuleng, cicami nillau doangeng. Iyako bajai mammekkoni. Kan makkiro? Ka de naga jamanna. Tapi iyako setiap subuh ki massumbang, setiap subuh itu nillau doangengngi. Jadi, iyako meloki illau doangeng setiap subuh, okko malaika'e, assidekkaki setiap subuh. De nakkeda malaika'e 2000 mi nabbere, makkedami hadese, yang penting massidekkai. Makkiro. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengnge wa in qalla, namo mani cedde. Jaji malebbi mo iyatu nasaba didoakan malaikat. Kemudian yang kedua, nakennaki hadese. Makkeda iyatu tau rogi ko makanja iya essoe na baja. Iyako massumbangi essoe 300 sebbu baja de tassumbang, berarti idina tu tau rogi. Kan makkiro. Jadi iyatu makanja esso-esso 2000. Rutinkan itu. Iya talo massempajang subuh, sebelum massempajang subuh ki, taliseri memang ni celengangnge. Makkeda, "Wa, maderri apa de nalari celengangnge ko subuh, Ustaz?" Magampang. Akkibuaki celengang ko bolata. Kotak amal di rumah, kecil. Setiap mau berangkat sholat subuh di masjid, taliseri memang ni. Iyako gennai siuleng matu, nappa tapatama masigi e. Setiap subuh keluarkan. Sekalian tolak bala juga. Amakkiro. Jadi iyaro akkalangi malaikae. Iya. Iya tu ampai maderri makkeda, masa de tulle makkalangi malaikae. Malaikat itu juga kelelahan, Pak, Bu. Dalam hadis itu, karena Nabi mengatakan begini, engka paddoangeng ko nabacai tauwe, matekko malaikae moki. Matekko. Demi naddareke. Tapi kelelahan, sampai belum selesai dia tulis, orang membaca lagi sehingga dia merasa kelelahan. Ya, makkiro. Iya, engka tu paddoangeng, tapi tasappa iyaro. Iya. Makanya, saya istilahnya begitu, Pak, Bu. Jadi, kita kan begitu. Dalam agama ini yang penting terus melakukan kebaikan. Jadi, namo sisebbu mi setiap subuh, daripada cicemmi, ya mi ko ramalangi langsung 1 juta. Ya, tapi iya tomi roba massumbang, isaliwenna dena nassumbang. Iyanatu ampai biasa tomatoatta, biasa mabbere memang di, atau ko ramalangi, iyatu sumbangan tetap e. Ko Ramalangi biasa mabbere mi madi, teppui wenni-wenni 5.000 rupiah. Iyanatu biasa maderri mapeddi isinna, mapeddi banginna panitia e. Tampana 100.000, karena 500.000. Maderri nateppu maneng. Makkokkoe to mana tu nataddengnge. Sekarang sudah mulai hilang. Tapi engka mopa masigi pakai iyaro. Sebenarnya niatnya mengejar Lailatul Qadar. Kan begitu. Pak, nasa iya ko mappamulai siddi Ramalang, wassumba ta 5.000 lettu selesai Ramalang, pasti nakenna Lailatul Qadar. Apa dena nasalai. Iya ko makkeda malam ganjil, lako ki malam genap engka. Itu, ya kan begitu. Makanya orang tua dulu begitu caranya. Dan memang mega tomatoatta riolo magguru agama istilahnya hitam putih. Iyaro mpe makkedaka hitam putih, langsung napakkalumi makkeda makkuiro. Napabbettuangi tumpukulumi. Termasuk to ko makkeda iya ko to maccera, istilahnya mahakeka, bembe pa, iya pappa ajena. De nakkeda bembe. Jaji nalami kesimpulan makkeda, iya ko akika, appa ajena. Iya ko syukuran, namo dua mi ajena. Narekenni nasa iya ko manu dua pa ajena. Kan makkiro. Jadi, iyanatu ampai engka tau riolo iya hakekai manu mi nagere dua. Panasengka ngeppa mato ajena. Maddeke makkuamiro. Jadi kadangkala itu orang tua dulu begitu cara menghitungnya. Nasaba memang ulama kita memberikan pemahaman yang simple. Cuma kadang-kadang iyanatu, tapi make to tu marajaewa. Marajaewa make to paccai-cau. Nasedde tau panrita makkada, "Imonri mono tu iko." De jadi masalah. Padahal alena kurang paham. Ini nih yang penting. Makanya, sama dengan kurban, makkeda ku tau panrita, iya tu ko karoba papa jena. Gere ni manu dua, napa makkada namoje tu manu miko dua moi. Iyana sipasang, assadi karobani iya tu. Itu karena iya matoro nala dasar. Jadi ini yang jadi masalah. Makanya mengaji itu penting. Jadi seperti ini kita pengajian itu bagus, Pak, Bu. Ya, mudah-mudahan engka paddisseng wedding tala. Jadi naik kembali. Jadi itu ko subui makanja ladde to massidekka. Magi nasaba memang dua malaikat mendoakan. Magi ko Juma'i na makanja to. Nasaba iya ko Juma'i itu kan hadis. Iya ko banni menre dipakkatobba ko mimbara'e, malaikat itu masuk mengambil saf di dalam masjid. Kan begitu. Mendengarkan khutbah. Yaitu ampai sedekah Jumat itu disaksikan oleh para malaikat. Iyanatu ampai makkeda tau matoatta riolo, wettu makanja mattaneng-taneng, iya ko engka aga-aga memang pakawing, iya ko makko ko Jumae tette siaga? Tette 11 lettu sibawai monrinna Juma makanja. Makkiro, engka tu biasa napau, katu bage-bage wettue. Iya ko ele iko Juma ele lettu tette 10 maja iya tu. Tuh, aja monri mappabbotting. Iya ko engka gaga me mutaneng, aja muattaneng-taneng okoro. Tette 11 pi sibawai monrinna Juma. Magai? Sebenarnya karena di situ turun malaikat. Ko kita pakai kaidah to, noi malaikae. Imonrinna Juma, makkedai tau panritae, engka wettu ko timonrinna Juma, gangka assara, doa diterima karena pintu langit terbuka. Iyanatu wettu makanja. Sehingga makkeda mudah-mudahan natuju ro wettu itarimai paddoangengnge, na wettu yonroi pakawingi atau yonroi mattaneng-taneng, mabbarakkai. Na wedding napassalama Puang Allah Taala, nasaba wettue makanja. Tapi isaliwenna iyaro aja takkeda maja. Okkoni jadi masalah. Apa iyaro idi tomatoatta hitam putih mi pendapatna. Makkeda ko engka wettu makanja berarti saliwenna ero majani. Mappangewanni tu. Iyanatu nengka tau makkeda, "De gaga wettu maja," de metto gaga wettu maja. Tapi engka wettu makanja. Aga na bahasana istilahna ero? Iyanatu nakkeda tau panritae, makkedai orang tua dulu kita mengatakan, ada namanya mustahab, waktu terbaik. Nah, makkiro. Pada muji ko engka gaga balu, mabbalu bandikeki, engka tu makanja, engka to tu masala-sala. Iya ko makanja maneng makkeda ina iya paling makanja, itu kan makkiro. Iyanaro paling makanja yaseng mustahab. Pada itu ko to memang sempajang, Pak. Pada ko to memang sempajang, kega wettu makanja, sebelum battawe engka memenni, itu waktu yang paling bagus. Saba' nillau doangengngi malaeka. Iya ko bappi tae tangka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Begitu. Makanya Imam Malik makkeda iya nangka tau bappi tae nangka tau kuttu iya tu. Pak iya tu pabbangnge kapang olli. Iya ko yolli po nappa lao berarti tau kuttu. Iya mitu tau yaseng maleleng mabbere jama ko depa nabattai nangka. Itu. Iya. Tapi iya tekko pura maneng pi battai nangka di. Tapi kalau kaidah itu mau dipakai, tidak sepenuhnya juga bisa disalahkan. De' to na cocok, ipacocok siseng. Magai. Nasaba engka to hadis makkeda salat sunat itu utama kalau dikerjakan di rumah. Makkiro. Engka tau macawe bolana pole masigi, okki bolana massempajang sunna, nappa lao masigi. Iya mi ko ki bolata massempajang sunna, de' tadapi nakama tauwe, rogiki tu. Katau tau nasa taroni upatuju sempajang sunna, aku massabbo moka tu. Iya tu te pada ko nabalui HP na nalliangi pulsa. Itu rogiwi. Na iya tu sempajang sunnae ko mattangangi tajama, nakama pabbangnge, taissengngi makkeda de'na naselesai sempajang sunnaku, nakatabbere pammulangi mange, pappisaui sempajang sunnata. Ndak usah diselesaikan. Tinggalkan saja. Kecuali yang kedua sempajang sunna de'na wedding diselai. Nomor sidi sempajang sunna wittiri. Yang kedua sholat sunnah sebelum subuh. Aja tasalaiwi. Namo kama tauwe, aja to tasalaiwi. Biarkan kita masbuk. Ko nappai tajama. Makanya di, makanja to maki melli jang. Iyaro jang menne-menne, aja to sita makeddo. Tite makkeda, "We, na 10 meni jero dati, massempajang sunna mopi tau keddo meni asenna iya tu." Itu. Itu. Jadi, itu. Ya, pokoknya kana jama koro ka makanja ni. Magi sempajang sunna subuh na utama. De' naisalai, yang lain itu boleh ditinggalkan untuk mengambil takbir pertamanya imam. Lolongeng katabbere pammulana imangnge. Magai karena rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna subuh lebih utamai naiya lino lollo lise. Bikene engka tau melo sele isa'na lino, lollo lino, naiya tu dua rakaat sempajang sunna subuh de' namete pasisele. Onro tanrena appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Itu ampai sempajang sunna subuh itu utama. Apalagi itu sempajang sunna subuh, Pak, engka dua tellu narampe tau panritae, keutamaan-keutamaan khusus dengan membaca surah tertentu. Idi tau matoa, tau matoakku engkae hadere, maderri mangiluttu na mapeddi lekkana, talai panguppu Alam Nasra siba Alam Tara Kaifa. Sala de' nakennaki peddi lekka. Ko sempajang sunna subuh na iya tu tala panguppu. Sempajang sunna subuh ya, tania sempajang subuh ya. Sholat sunnah sesudah azan subuh. Rakaat pertama sesudah Fatihah, Alam Nasrah. Rakaat kedua, Alam Tara Kaifa. De' nakennaki tu peddi lekka siba peddi uttu. Ko engka tau maderri mangilu-ngilu uttuna, tasuro baca iya tu, insyaallah. Itu obat. Termasuk gurutta Malik, almarhum Kiai Malik Belawa, itu pernah menyampaikan. Saya bukti, bukan saya mendengar, tania mangkalingai, tapi ada jamaah di Bone itu, akkatellui nolli gurutta lao maccarama. Iyaro biasa nakkutanangi makkeda, "Aga ibaca, Pak Kiai, na aja na mapeddi uttui siba lekkae?" Tappa makkeda gurutta napodangi, "Iyako massempajang sunna subuh ko, alai Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua." Itu gurutta Kiai Malik Belawa almarhum almaghfurlah. Saya pernah ceramahkan karena saya pernah dapat di dalam satu kitab, saya pernah baca, makkeda iya lebba na tu nappaggurungeng gurutta Kiai Malik almarhum. Berarti, oh, berarti gurutta pernah membaca itu. Iya tosi narekko engka tau tuli melo pasolangi, misalnya kepala desa, pejabat, tuli melo mappolitik tauwe, ada musuh yang ingin merusak kita, iya tala panguppu, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Itu ada di kitabnya Imamul Ghazali. Siapa yang membaca pada sholat sunat subuh, tidak ada musuhnya yang akan mencelakainya. Iya ko engka tau maja sipa melo pasolangi, itu tidak akan sampai. Dega tau natterusi tau lino ko iya tu napake. Iya. Ina tu nakkeda tau panritae, engka tu sura ibaca ko to massempajang sunna subuh, iya ko tau lino mo de natterusiki. Ko engka tau melo pasolangi. Kega iyaro? Alam Nasrah rakaat pertama, Li ilafi Quraisyin rakaat kedua. Nah. Ya, ko meki lolongeng appalang maraja, rakaat pertama, Qul ya ayyuhal kafirun. Akkaciceng. Rakaat kedua, Qul huwallahu akkatellu. Pada ko to massidekka ulaweng, pada rajanna lino. Idi mani kega meta pake. Pabbura peddi alekka ga, Alam Nasra, Alam Tara Kaifa. Asalamaka ga pole okko niat jahat atau perlakuan jahat orang lain, berarti Alam Nasra sibali ilafi Quraisyin. Ya ko meki lolongeng appala passidekka mara pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu akkatellu. Makkeda melo apo ka sedding mala manengngi, Ustaz? Iya ko meloki mala manengngi, rakaat pertama Alam Nasra, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, Li ilafi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, nappa Qul huwallahu akkatellu. Tala manenni. Iyanaro riaseng wirid salat sunat subuh. Tapala moto? Tette sia natama issai. Iya. Oh, iya. Moni modi? Iya. Deto je umeppaja ibu makkutana, Mak. Kemudian, sitongenna Kadakaona ini waktu istimewa. Jadi, lalenna pakkasiwiangnge, puasa, baca Korang, sempajang, sikkiri, tapakkoro, lalenna sempajangnge engka to tu wettu sitongenna ko melo ipake millau doang. Engka wettu ko tu. Nomoro siddi ko ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leppangi okkoro, tettokangi ati. Minta di situ. Aja tapalla-paleng. Yang kedua, waladdallin, di situ minta. Baru membaca amin. Yang ketiga, okko sujud paccappurengnge. Sebenarnya itu sempajangnge, pede mariawaki, pede macaweki. Iya. Semakin kita ke bawah, semakin dekat dengan Allah. Iyanatu nakkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna pada saat dia bersujud. Iya. Tapi tapasujud manengngi aleta. Aja na sajid, beda sujud, beda sajid. Iyako sajid, watakkalewemi. Iyako sujud, memang mensujudkan diri. Ruh dengan syahwat, nafsu itu semua disujudkan. Akal semua ditundukkan. Kebesaran, ketakaburan, kesombongan itu semua ditundukkan. Sujud di hadapan Allah dengan menghinakan diri. Iyako taita aleta mangolo hina di hadapan Allah, kemudian minta di situ, itu tembus. Makanya pede mariawaki itu, pede macaweki. Semakin meninggi orang, toli napakalebbi alena, itu semakin jauh dari Allah. Karena itu takabur. Makanya Nabi Musa wettunna yolli lao siruntu Puang Allah Ta'ala di Bukit Tursina, age podangi, "Bawangnga atakku kaminang yang hina, paling hina." Iyanatu naruntu olokolo, runtu Yasu, naseng iyana kapang atanna Puang Allah Ta'ala kaminang majae. Apa nacecca maneng tauwe. Tapi makkeda Nabi Musa, tapi deje ro iya, deje ro iyanu, de nassempajangi. Deje ro nitanai matu, ko suri munri, ai dega dosana iye. Jokka-jokka runtu tau matoa. Nasaba iyana maega dosana, Pak, mettani tuo. Ega dosana iye. Tappa makkeda Nabi Musa, tapi mettai tuo mega toro decenna. Ai tania. Runtu anana. Nasaba iyana iye, cedde mi amala'na. Iyana iye. Tapi makkeda, "Wih, cedde amala'na, tapi nappai cedde umuru'na, berarti namoro dosana cedde tomi." Makkeda Nabi Musa, "Deje gaga, ai iyana je atanna Puang Allah Ta'ala kaminang masalah." Iyanaro nalao. Makanya disuruh, "Ihna alaika ya Musa, buka sandalmu." Pelapis kaki bettuanna. Ada ulama menafsirkan itu, buka kesombongan. Enatu nakkutana Puang Allah Ta'ala, "Kegani atakku assurongnge Musa?" Aga naseng Nabi Musa, "Iyana Puang, na degaga lao runtu, na iya mi kaminang maja." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Seandainna engka atakku mubawanga Musa, maka saya akan pecat engkau sebagai seorang nabi dan rasul." Bayangkan. Jadi sebenarnya datang sholat itu datang menghinakan diri. De nalo Allahu Akbar. Wah, nah, ini jadi masalah. Kadangkala pole massempajang nasaleppani sujadanna runtu tau tudang, nasengka dia tu tau madorakai de nengka nalo masigi. Iya, sininna tau de nassempajang koro naruntu ko tu wiri lalangnge na, napau jamaneng. Engka dia tu tuli munrumi mulana de nengka namacako masigi. Tau dosa pagayat. Ndak usah. Yang kita diminta mendoakan. Ko de tu lello molli pada jamaah tablike, katto-katto assalamualaikum, loki metello masigi e, ko de tu le pakkuiro, maka tasuro ustaz e lo molli, Pu Ima tasuro lo molli. Iya ko Pu Ima de to nanullei, tillau doang bawani ko makkedai Puang Taala tu kasi hidayah ro, nawedding engkau sibawa ro sibolamu. Iyanaro, iya pe ko de nalo lolonganni appalang aga, mendoakan sesama muslim dengan doa yang baik. Makkiro, yopo ko makkedaki, engkani atu tau kunruewe, tau dega buak-buakna. Ai, degaga. Cappumi appalanna sempajangnge le bereng maneng moi. Nah, ini penting, makanya hati-hati. Jadi ini penting saya sampaikan. Kadangkala, Pak, mega tau makkoro. Iyanatu ampai ada satu kisah sufi itu. Ada engka ciddi kissana pattasaupu. Engka muridna dua. Iyaro muridna ro, magasenna? Iyaro muridna maka pokokna mattalulu. Maka lampe pakeanna, majjubah, mabbaju putih, nappa tasbihna maka raja. Mappamula jokka pole bolana natasebbe, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Sisenna engka asu duppaiwi. Iya asuewe langsung lottoi. Langsung nato bitina. Tappa nalokkong iyaro tasbihna, nappa nabampa ulunna. Iyaro asue nacallai, maddara-dara ulunna. Nangka to ciddi muri biasa-biasa. De tona, de najjuba, de naga, sambil berzikir dengan menggunakan tangannya, berjalan ke masjid. Tappa iyaro asue lari to, iyaro na asue purai calla, iya siro lo nato. Gilingi mite nasaobe, puraka majjenne, mucarepai sika atu. De nabampai ro. Senge lagai simue. Na lagani asue nappa madde, senna pura massempajang, rewe'ni onna duae muri e, ternyata iyaro asue engka ko bolana gurunna. Oh, tappa mangaru iyaro na purai to pamulangi. Naseng iyanato na toka ko lalangi. Melo bampai naseng. Apa malaporo asue naseng nabarasa ka murimu. Makkedai jolo-jolo naseng engkapi. Sisenna itanai makkeda, "Mubampa je gare?" Naseng natoka. Iyampe ubampa. Lau calla memang naseng, maddara tuluna lau pappe tasbih. Niga naseng suroi toka. Tappa makkeda tania ro asue makkeda, "Oh, iyape ampai calla ko pak mutoi." Aga naseng iyaro asue. Naseng waseng je ko malampe ni sarubanna tauwe, malampe bilang-pilanna, pabbere jama, dena napaccai-caireng. Jaji lau tesi, ternyata paccai-caireng mopa pale. Ini, jadi makkeda to panrita, kadangkala orang yang rajin sholat, orang yang jubahnya panjang itu tidak bisa menahan emosi. Cedde-cedde mi lai hinaka, tapi, wah, mau cigok tona sedde mana nisseng kada pabbere jama. Ini yang jadi masalah. Jadi aja, jangan sampai ibadah kita yang membuat kita sombong. Iyanatu nakkeda Nabitta, Allah lebih merindukan hamba yang penuh dengan kekotoran atau maksiat, kemudian datang merendahkan diri kepadanya dengan taubat, dibanding orang yang beribadah datang dengan penuh kebanggaan karena ibadahnya. Karena itu kesombongan akhirnya. Ini bahaya. Jadi aja takkeda, "Poh, passempajang na manu na aja." Nah, apa iya tu ko gamai dua mi. Ka dua tau tu. Engka tau makanja sempajanna, maka kanja pakkasiwianna, maka kanja ibadahna, semua ibadah sunnah sempurna, tapi maderri magala paujai tauwe. Dega bali bolana newa sicocok. Padahal passempajang. Engka to tau tu biasa iruntu, de nengka niruntu lao masigi massempajang, massempajang mo, iyami ko Jumai. Tapi maderri tau maka kanja atinna ko padanna rupa tau. Makanja, dega tau newa sisala. Makkeda kega na makanja ko, Ustaz? Iya ko iya masalah maneng. Itu masalah maneng. Tapi ka dua, Pak. Dua, Bu. Iya tu tauwe, engka tau berusaha menambah amal dengan banyak, engka to tau berusaha melakukan, aga senna, supaya tidak melakukan dosa. Ka dua mi to, berusaha pegaiwi amala madecenna, sibawa berusaha de namega dosana. Engka tau, Pak, magala massempajang, magala to mappoja. Magala massempajang, magala to mappangewang. Jadi mega to amalana, mega to dosana. Tapi engka to tau, iya ko itai sempajanna biasa-biasa, sempajang parellu na to mi sunna, de najama mani. Na pura na mabbere sala, lupa ni massu. Tapi de ga tau newa sisala. Berarti tau makura dosana. Coba re. Kega na tonroi. Magala mappangewa tapi passempajang. Atau sempajang parelluna mi banna jama, tapi de ga tau newa sisala. Orang yang menjaga hatinya supaya de nasisala padanna rupa tau, maka orang seperti ini kadang tembus hatinya, tembus pandangannya, kasyaf. Karena dia tidak banyak dosanya. Tapi kadang narekko engka tau rajin sholat, rajin ibadah, sukku-sukku naseng alena pakkasiwiang sunnana, tapi cede-cede mappangewang, maka orang seperti ini susah tembus kalbunya. Jadi itu ampai aja tacapai ko engka tau makkeda, "We, sabbara ladde yanu." De mana nengka nirita na masussa-sussa. Kadang orang begitu dibukakan kalbunya oleh Allah. Engka metto tu tau ibukkareng atinna, Pak. Dia bisa mengetahui sesuatu. Ada di masa Nabi banyak. Bahkan orang-orang Nasrani yang nggak kuat puasa, itu engka ibukka atinna. Itani gere tomatoatta riolo ko engka napau tembus tu. Do? Tapi de to namatanre sikolana, tapi de nengka nabbelle. Agi-agi napau, iya di pabballe atongengngi. Iya, iya tomatoa riolo de nengka nabbelle, iya ko mappo silempuna, iya ko engka gaga nakkeda pura tu wale yanu itu dara itu, aja namuanui. Iyo po makkokkoe, namo engka sura'na nala to. Itu jadi, akkadua mi de diwaja pajak nangka mengakui. Makanya dulu itu kan begitu, karena dia menjaga sehingga kalbunya, lisannya itu dijaga memang, sehingga mudah hatinya tembus. Engka tu. Jadi saya kira ini penting saya sampaikan. Jadi ko tulle jaga iya dua makanja ladde. Tapassukku-sukku ibadah sunnata, nappa dega tau tewa sisala. Ai, yaseki na malaika itu. Yaseki na malaika. Tapi iya ko makanjai sempajang sunnata na mega tau sewa sisala, atunru totoni. Iya ko engka motu itarima, engka motu iya dennuangi. Tapi engka tu pakkasiwiang tellu tette lettu, tette ilolongeng. Nomoro siddi istighfar, tette. Nasaba Puang Allah Taala metto nonri lettu. Yang kedua salawat. Namo kapujiang mi te massalawat, tette ilolongeng ko malaikae. Nangka tau massalawa, nangka puji-pujiammi, melo miasa makanja saddanna, tette nalolongeng iya tu karena malaikat selalu mendoakan orang bersalawat. Namo tau kapujiang, demi napada appalanna, nomoro tellu passidakka. Iya tu passidakka ko demu ale ko sori monri tette mulolongeng ko lino. Iyanatu nakkeda tau panrita ko engka tau liwe jana sipa'na, iya ko meko burai alemu, pegawai bawani passidakkamu, tappa jaji tau decekko. Kita ni gare ko engka tau biasa liwe jana. Maka gagaganna tae nale, nappa mabessa. Tappa iyami tu mabessa ni ngarata. Asa tau patu bessana yanu, padahal tau paja sipa'na biasa. Gitu. Tadde maneng itu sipa majamu ko mabessa ko. Tappa mabessa mi ni ngarata. Iyanatu ampai caleg magala mabage. Itu magala calon bupati magala. Anggota dewan, calon presiden, magala mabage, apa iya ko de nale ko sori monri, engka ko lino nalolongeng. Apa iya passidakka na demu ale ko sori monri, engka ko lino. Engka mi tau nalatio ko lino, nalatio ko sori monri. Engka tau okko mi lino bawang. Iya ko puji riale, tette nalolongeng keutamaanna ko lino. Tette engka nalolongeng. Nasaba namo karistenge ko massidakkai engka to mabbere agaga, engka to nawalakengngi Puang Allah Taala, pa makanya Puang Allah Taala, iya ko molenga cidi waleko 10, de nakkeda ko pia sori monri walekko, namo ko lino naletoki. Jaji iya ko engka tau puji, melo miaca nasumbang, engka mato nalolongeng iya tu, okko pia sori monri matu nalobba bakana. Makkeda okko mi alino mulolongengngi ko pakkapujiakko. De, bettuanganna puji riale ko. Iya opo kene ikhlas ko memang karena Puang Allah Taala ya, mulolongeng sampai dari kemudian. Jaji engka tu ko lino, engka ko sori monri. Iyanatu passidakkai, Pak, makanja ladde. Iyanatu pai makkedaka, selesai ni wettuewe. Saya kira iyanaro pangoloangengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Saya hanya wasiatkan, makkeda waktu yang paling utama sebenarnya itu sepertiga malam dan menjelang sholat subuh. Iya ko massalawa ni ko masigi, ko niro tagunakan untuk istighfar. Tobaki lao ri Puang Allah Taala. Iya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.